Inglise legendaarne maastikukujundaja Gertrude Jekyll on loonud Inglise ajale tema loomuliku, loodusliku näo, mida kõikjal maailmas väga hinnatakse. Käisime koos maastikuarhitekt Maarja Gustafsoniga vaatamas, mis teeb selle 100 aastat tagasi loodud aia ikka veel nii moodsaks. Milline on selle aia lugu, Maarja? See aed on minu mõelest rajatud nagu hästi ideaalsetes tingimustes selles suhtes, et koos on töötanud maastikuarhitekt ja arhitekt. Et arhitekt on kõigepealt loonud maja ja siis on maastikuarhitektiga koos loodud aiaplaan ja aiastruktuur ja lõpuks on siis maastikukujundaja leidnud nagu sobivad, konkreetsesse situatsiooni sobivad taimed. Selline koostöö on hästi tähelepanuväärne ühest küljest ja teisest küljest ta annab nagu maksimaalselt hea tulemuse ja seda ei pea sugugi üldse rakendama ainult mingisuguste tohutute villade või losside puhul, et see töötab nii väikese individuaalelamu kortermaja kui mis tahes mõõtudes asja puhul. Et konkreetselt selles aias siis on jälle kasutatud seda maastikukujunduse, võiks öelda rusikareeglit või kuldreeglit, et maja ümber on suhteliselt geomeetrilised vormid, selline suhteliselt arhitektuurne lähenemine, on müürid, on sillutised, on erinevad pergolad ja mida majast kaugemale, siis seda voolamaks ruum läheb. Seda looduslikumaks ta nagu sulab nagu lõpuks kuskile metsa nagu ära, et see nagu tekib selline voolav üleminek majast ümbritsevasse keskkonda. Hoonest kaugemal oli selline ülihästi õnnestunud metsaaed, et ta on tegelikult projekteeritud ja disainitud, aga ta on niivõrd loodustruult tehtud, et sa ei usukski nagu, et inimene on selle tegelikult oma taimeplaani ja paperi peal ennem valmis loonud. Gertrude Jekyll on nagu eelkõige selle koolkonna inimene ja tuntud just nimelt selle poolest, et ta kasutas hästi palju loodusega kooskõlas olevaid taimi, et mis sinna just nimelt täpselt sobisid, mis ilmtingimata nagu vastasid kohalikule kliimatingimustele, et nad ei külmunud seal ära, et neid ei pidanud viima talveks sisse, et ta isegi tähtis olnud see, et ta on nagu kindlalt sealt loodusest võetud aiatagune liik võib-olla, et võis olla ka väga eksootiline, aga ta, hästi tähtis oli see, et just nimelt see külmakindlus oleks nagu sobilik. See metsaaed lihtsalt, et kuivõrd nagu hea tunde ja tunnetusega see oli loodud, et kui loomulikud need taimekooslused ja siis kuidas need teed olid sinna niivõrd mugavalt kulgema pandud, et sa põhimõtteliselt sa võidki sinna jääda ja see oli nagu niivõrd, tegemist on ikkagi ju külaga, aga see oli niivõrd privaatne seal ja noh, niivõrd selline looduslik keskkond, et ma arvan, et peab ikka olema nagu uskumatult andekas, et 115 aastat tagasi välja mõelda selline noh, metsapark. Et ühest küljest on see nagu tõesti noh, nagu see võib-olla kõlab klišeena, aga see on nagu järeltulevatele põlvedele mõeldud ja et ta töötama hakkaks, siis sa pead arvestama kohalike olusid, kohaliku mullastiku, kohaliku kliimaga, et sinna nagu koormate ja koormate kaupa teissugust mulda vahetada või noh, sunniviisiliselt mingit midagi sobimatut kasvatada, et see ei hakka kunagi nagu tööle. Et, ja tähtis võib-olla ei olegi nii palju see maala suurus, kuivõrd noh, see nutikas lahendamine või see looduse kopeerimine või loodusega kooskõlas olemine. Aga kuidas need erinevad aiaruumid siin jagunevad? Maja ümbrus oli selline, nagu ma enne juba mainisin, hästi geomeetriliselt ja arhitektuurselt lahedud, see oli märksa intensiivsem. Seda kasutatakse palju rohkem, seal käiakse palju rohkem. Seal oli tekitatud erinevaid aiaruume. Hästi palju oli rõhku pandud teedele, tee materjali kvaliteedile, et mõeldud sellele, kuidas mugavalt nagu kulgeda, et mis kohtasi oma vahel ühendada. Et
et mulle endale väga meeldis see väikene kandiline veesilm kohe maja vahetus läheduses, et ta tõenäoliselt on mõeldud niimoodi, et ta jääks pidevalt igapäevasele käimisraja äärde, et sa saad nagu iga päev nagu nautida seda, et sa ei pea ilmtingimalt seal kõrval istuma, aga ta on sul nagu nii akendest näha kui igapäevaselt liikudes. Selle aja üks olulisemaid elemente on müüriäärne peenar, pikk istutusala, kus siis on tähelepanu pööratud nii värvidele kui vormile, et Kertu Tšekil armastas kasutada selliseid omavahel harmoneeruvaid toone pigem. Ja vormi poolest või struktuuri poolest on ta omavahel vastandanud sellist püsikute lopsakust ühest küljest ja teist küljest on hästi palju ogalisi taimi. See on üks Tšekili kindlaid selliseid kujundusmotiive. Et kogu seda nagu lossiajast tuntud seda geomeetriat ja sellist nagu sellist kaks korda aastas välja vahetatavat lille majandust nagu, et ta ei propageerinud enam, vaid ta nagu otsis nagu selliseid motiive ja pidepunkte nagu looduselt endalt, et see sobiks nagu keskkonda, sobiks mullastiku kliima ja kõige sellega. Et tänapäeval me võib-olla, noh, et see tundub nagu ajakujundus juba just nagu loomulik, et see on niimoodi käitud, aga 150 aastat tagasi olid nagu tegelikult hoopis teistmoodi, et tema nagu on väga paljuski sellele aluse pannud. Arvatakse, et kui sügis on juba käes, siis aias silmaelu suurt midagi peale kukeharjad ei paku. Tegelikult pole see päris nii? Ei, seda kindlasti mitte. Praegu siin peenras eriti särav on sügisene emajuur. Väga ilusad on veel kaua aega suvelilled, lobeeljad, värklobeeljad, mis talvituvad, kui neid kuhugi ruumi viia. Ja ta annab poolest suvest sellise värvilaigu, hästi tugeva värvilaigu. Muidugi jah, see herbstroide kõige tuntum, taga on matroona ja need on muidugi lumeni ilusad. Aga selleks, et ka sügise poole oleks õiteilu, tuleb ju taimede eest ka suvel hoolitseda neid pügada? Taimi tuleb kogu aeg natuke aidata või ära lõigata õitsenud rootsud, sest siin on üks näide, mis juhtub raudrohuga, kui me teda ei lõika õigel ajal tagasi. Näete, milline rootsakas ta on. Nii. Kui me lõikame teda tagasi kohe peale õitsemist, siis tal tulevad uued õied, uued lehed ja ta on palju rõõmsama välimusega. Teine asi, mida me peaksime kärpima ja mida me võime kogu aeg kärpida, kui nad liiga suureks kasvavad, on põõsad, ilupõõsad. Ja siin seda kukerpuud ma kohe naksan natukene väiksemaks. Aga lõikate te ikkagi ladvast, ma vaatan, et need longus ilusalt rippuvad oksad? Jah, ma teen ruumi teistele. Ja see on tahes tahtmata, kui me tahame väiksele pinnale palju asju ära majutada ja sealt tulevad jälle uued õrnad ilusad oksad. Pidevad hooldust vajavad sellised ära õitsend lilled, mille need ära õitsend nupud ei ole sugugi ilusad, eks ole. Ja jäävad need, mis veel ilusti õitsevad. Ja taimel on jõudu neide peale kulutada oma energiat. Kõrgelt saab neidega väga hästi lõigata. On siin lõikamisel mingi põhimõte ka või võib lihtsalt välja ulatuvad oksad maha kaksata? Praegu jah, sest aktiniidid kevadel ei tohi lõigata. Ja praegu me lõikame nad maha, sest nad ei lase meil enam, no meil on nagu džungel. Taimed on teadagi kallid, aga üks hea odav käepärane lahendus on taimede jagamine sügisel ja siis saab aeta taimmaterjali juurde. Kõige lihtsam on paljundada priimulet. Sügiseks priimula
kaotab oma ilusa välimuse, ta kuskil meil lösutab ja praegu on õige aeg, nüüd siin on üks puhmas ja sellest me saame teha vaikselt niimoodi sikutades ja kui muidu ei aita, siis võtame laua nookas või appi juba kolm taime. Kas me istutame grupis juba laialida? Nii, kõigile jäid juured. Nii. Ja et lehed praegu ära tulevad, sellest ei ole midagi, on juba sügis. Tundub üsna hale see rootsukene, mis järgi jääb, aga tegelikult ei ole nii hull asi midagi. Ei, see on väga elujõuline ja järgmine aasta on meil juba kolm erinevat taime. Chelsea aiandusnäitusel nägimegi, et näiteks hortensiaid oli seal kasutatud konteinerhaljastuses. Praegu need kindlasti õitsevad, nii nagu ka Eestimaal. Aino Aaspõllu, Eestimaal oli ka tänavu väga soodne aasta hortensiatele. Oli küll, sellepärast see soe talv, kus nad ei külmunud läbi, mõjus neile hästi. Siin on muidugi ära õitsenud kõige varasem hortensia, aed hortensia sort präkoks. Pungad on nagu ime ilusad valged pärlid, kui ta õitseb valge ja lõpuks on ta roosa ja vihmad teevad ta pruuniks, need steriilsed õied nagu liblikad. Aga see on esimene õitseja ja ta õitseb läbi isegi selle piimia õielise kellukaga, mis on väga ilus ja kaua õitseb juba kolm kuud. Samas kõiki hortensiaid ju ka ei lõigata. Kui me tahame hästi suurt ja õierikast, need õied ei pea nii suured olema. Siis me võime ta vabalt lasta kasvada selliste talvedega. Ta talvitub lume all, tal ei ole erilisi külmakahjustusi. Ja nüüd ta lõpetab oma õitsemise, sest ta alustab, on ta roheline. Siis ta on lumivalge, siit on näha veel lumivalge. Ja siis ta hüvasti jätuks läheb jälle roheliseks. Rääkides sügise lähenemisest oleks nutikas taimi ka talveks ette valmistada ja ausalt öeldes väetamine on ka omal kohal. Ja see on üks väga lollikindel sügisväetis. Siin on põhiliselt sees fosfor, kaalium, magneesium ja mikroelementid ja ta sobib kõigile taimedele. Nii et me ei pea vahet tegema ja võime niimoodi järjest hakata külvama. Praegu on eriti sobiv pärast vihma ja kohe tuleb uus vihm. Katsume mitte lehtede peale raputada, mööda mulda rohkem. Ja siin on oluline just vaadata, et ta sügisesse sobiks, sellepärast, et kui me lisame lämmastiku sisaldusega väetist, siis see paneb taimed hoopis rohkem kasvama ja ta ei jõua talveks valmistuda. Ja me peame väga hoolega vaatama, mis on sildi peale kirjutatud. Kui seal on endäht, see on lämmastik, seda ärge võtke. Aga siin on väga korrektne väetis ja ainult fosfor, kaalium, magneesium ja mikroelementid. Kindlasti olete mõelnud, et aias võiks mõni asi olla, mis igal aastal ümber tegemist ei vaja. Üks selline on sillutis. Õige hooldamise puhul ei ole vaja muretseda ka selle umbrohtumise pärast. Kive saab laduda mitut moodi. Sarnases tonaalsuses kivega eri suurustes kombineerida. Hea nipp on näiteks kõrgpeenra ladumine. Üks kord tehtud ja edaspidi muud kui kasuta. Selline peenar võib olla nii iluteenistuses kui ka köögivilja aia tarbeks. Esimesel puhul võib kasvatada näiteks suvelilli. Neid saab igal aastal panna erinevaid ning vahetada kuude möödudes hilisema õitsemisajaga taimede vastu. Teisel juhul aga ei pea enam pead vaevama küsimusega, kuhu küll teha peenar. Meie klimaatilistes tingimustes pole vähem tähtis ka see, et kõrgpeenras soojaneb pinnas kevadel rutem ning köögiviljaseemned tärkavad kiiremini. Tõsiselt võetavaks tööks on kõigil aiapidajatel läbi aegade olnud muru niitmine. Seepärast on tark rajada murule ääris, et muruniit ja ratas saaks sellise kivist serva peal sõita. Nii väldime mitmetunnist hilisemast mässamist murukääridega. Sellised ülemineku piirded muruniit ja rattale on head igal pool, ka mulchitud ala piirates, et mulch murusse ei kipuks.
Kivi puhul on hea meeles pidada, et liiga palju erinevat kokku panna ei ole hea. Kui sillutis hall, siis on ka aiapostid hallid ning ühe kaubamärgi piires majandades on tervik tulemus hõlpsasti saavutatav. Suuremad ja väiksemad äärekivid annavad võimaluse kombineerida just nii, nagu konkreetses aias vaja. Pane oma plaanid ja erivajadused paika Pendersi kodulehekülje ning küsi julgesti nõu. Nüüd aga üks hea nõuanne nendele, kes oma põlde mürkidega väetada ei taha või lihtsalt raha tahavad kokku hoida. Taarapõllu talu peremees pritsib oma põlde näiteks nõgese leotisega. See on nagu mahepõllumajanduse soovitustest ka kuskil kirjas isegi. Aga tegelikult kompleks väetis kõigile taimedele, mis mahedalt tahetakse kasvatada, on ikkagi nõges. Nõges keegi minu arust Ailipaju nimetas nõgest vereloome laboriks. Tähendab selles mõttes, et nõges aitab ju inimese vereloome olukorda ääretult parandada ja stabiilsena hoida. Ja noh, nõgeses on üldse loetletud ikkagi enamus mikroelementide sisaldust, enamus mikroelemente ja ka väetises nagu lämmastik, siis fosfor, kui nõges nüüd leotada vees kuskil teda 2-3 nädalat ja vahepeal ka segada. Retsept on ju väga lihtne, 100 kilo nõgest tonni 1000 liitri vee kohta. Ja siis keskelt läbi 2 nädala pärast on selline nõgese virts. Ja see virts tuleb lahjendada veega 1/10 ja mina olen teda pannud siis põõsa juurde peale, sest ka põõsa juurde peale ja võib ka pritsida leheväetisena, siis peaks kontsentratsioon olema natuke tagasihoidlikum võib-olla 1/5 või tähendab 5% ainult. Ja see on, noh, minu arust on ta kõige toimivam maheväetis. Isegi noh, ehtsalt lehmasõnnikut ei ole ju praegu saada, sellepärast, et lehmalautadest tuleb ka läga ikkagi ja ega see väetisena eriti hea ei ole, ta peaks kuskil käärima ja valvima see sõnnik 2-3 aastat. Aga nõgese virts on alati saadaval, nõgesed kevadel ilmuvad ja on kohe väetis olemas. Ja see on nagu ainuke odav ja kättesaadav maheväetis praegu. On küll toodetakse, aga maheväetist on väga kallid. Kindlasti teate te kuulsa Hispaania arhitekti Antonio Gaudí loomingut. Eestiski on oma Gaudí küll mitte arhitektuuris, vaid hoopis kasvuhoone näol. Millest lähtudes selline kasvuhoone rajati? Seda kasvuhoonet me saame kutsuda öko kasvuhooneks, me saame seda kutsuda kopptehnikas valmistatud kasvuhooneks. Ja selle hoone eripära on, et kasutatud on üle 90% taaskasutatud vanu ehitusmaterjale. Siin me näeme kuskilt välja visatud aknaid, mis on ilusti koha leidnud, samuti erinevaid vanu talasid, palke, mis siin on kasutatud, mille ütleme selline dekoratiivne väärtus, välimus ei ole üldse oluline, sest nad on kenasti savi sisse mätsitud ja see materjali osa on tulnud nii-öelda ekoloogiliselt, ta on läinud taaskasutusse. See on nagu selle hoone üks eripärasid. Ja teine on, et me kasutame julgelt kodumaist Eesti savi, antud juhul Põhja-Eesti sinisavi, mis siis on meil ala väärtustatud ja ala kasutatud materjal võib-olla eriti aiapidajate poolt. Et selle hoonega me
natuke eksperimenteerides püüame siis tõestada, et see kättesaadav ja kõigile jõukohane materjal on tegelikult väga asjakohane nii koduaedades kasutamiseks. Sellise kasvuhoore ehitamiseks vist küll suurt eelarvet vaja ei lähe. Eelarve sõltub inimese enda tublidusest ja pealehakkamisest, sest suurem osa selle kuludest moodustab töö. Ja siin ongi võimalik seda tööd meeldivaks teha enda jaoks, mis savi mätsimistöö tegelikult on. Ja teha võimalikult palju ise või kaasata häid tuttavaid naabrimehi. Et nagu öeldud, materjal on ka taaskasutatud, ehk siis lammutustelt saadud. Ja see materjali kulu on tegelikult väga, väga väike. Et eelarve muidugi sõltub, kuidas ja kust inimene selle lammutatud ehitusmaterjali kätte saab. Ja kui palju inimene peab maksma savi eest või on tal see oma krundil maal olemas, kus ta saab selle kätte, aga ka ostes on see savi hind tegelikult suhtuvalt tagasihoidlik. Ja mis siin veel on kasutatud, õled ja liiv, et see on ka kohalik materjal ja hinnalt soodne, et selle kasvuhoone maksumus lähtub või tulebki tegelikult, kui kallis on see tööjõud ja kui palju ise tahetakse, osatakse teha. Abihoone puhul, nagu siin näete, on lisa vihmavee kogumise võimalus, et vesi on tegelikult maailmas järjest kallinev ressurss. Ja see kehtib ka meil siin Tallinnas ja mujal, et vee hind tõuseb, et vihmavee kasutamine on tegelikult täitsa tasuv ettevõtmine. Ja abihoone vihmavee korjamine plus kasvuhoone enda vihmavee korjamine kokku annabki vajaliku vee hulga, mis siin sellise keskmise suve jooksul vajalik on kastmiseks. Nii palju aiandusest siis tänases saates. Järgmine kord räägime hoopis viljapuudest. Kohtumiseni!